Jadi mauliate ma di hamuna amangboru nami dohot namboru nami na manomunomu hami tu pogu ni alaman on. Suang songon i ma nang di hita na mardongan tubu, pomparan ni ompunta Ompu Tuan Situmorang na gabe i. Mauliate ma di hita amang di haradeon ni rohanta, di na mangudurhon ianakhonta on sahat tu pogu ni alaman on. Anggiat ma sisada tangiang hita tu anakhonta on, asa tongtong gabe keluarga na denggan on di jolonta, tarlumobi ma di adopan ni Debata. On pe tauduti ma ulaonta. Amang pande nami. Dison jongjong hami pomparan ni ompu nami, Ompu Tuan Situmorang, boru, bere nang ibebere. Di na marlas ni roha hami apala di ombas on, tamba bilangbilang nami, i ma na mamungka pardongansaripeon ni anakhon nami apala di ombas on. Alani mariaia situtu hami apala di tingki on amang pande nami. Marhitehite uninguninganmi, alualuhon damang ma jolo tu Amanta Debata, asa anggiat marhite i gabe keluarga na denggan on ianakhon nami on tu joloan on, alualuhon damang ma. Mauliate ma amang pande nami, nunga dialualuhon damang tu Amanta Debata, alualuhon ma tu situan na torop. Asa anggiat nang di parsaoran ni anakhon nami on tu angka na mangihut, mangkorhon angka las ni roha godang. Alualuhon damang ma tu situan na torop. Mauliate ma amang pande nami, ala marmula do inna na uli, marmula do na denggan, baen damang ma gondang mulamula i. Mauliate ma amang pande nami. Ulina i ditompa Debata saluhut tano dohot nasa isina, dohot nasa jolma diullushon hosa hangoluan i. Alani tama hita manomba Amanta Debata, baen damang ma gondang sombasomba i. Asa liat panggabean, liat parhorasan tu hami saluhutna pomparan ni ompunami Ompu Tuan Situmorang, anak dohot boru dohot bere. Baen damang ma gondang liatliat i. Gondang liatliat i. Baen damang si Utur Sanggul i ma, baen damang. Dipahinsa, dipahinsa. Ima da. I do. Sahali ma hita mangaliat, sahali. I do. Dipahinsa, dipahinsa. Tolu hali pangido parbona pasogit. Ala mamereng tingki. Tolu hali dokkon natuatua. Boi, boi, tapahinsa, pahinsa. Iya, dipahinsa. On ma sipitu ama i. I do. Iya, tapahinsa. He, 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 he. I do, pahinsa, pahinsa. Ima da. I do. Ima da. Udah, udah, udah. Iya, dipahinsa, dipahinsa. Ima da. Jadi, amang pande nami, Di halalas ni rohanami on, nanggo apala 5 minit, baen damang ma jo gondang Siribur-ribur i. Holan 5 minit pe. Urdoton, urdoton. Iya, nunga be, nunga be. Iya, kembali ke tempat. Oke. Horas ma, horas. Iya. Iya, horas, horas. Horas. Iya, andong muse tauduti. Iya. Memang. Anggo na marembas isi tu morang on, las so ingot do mangan. Pinantikhon hujur ma tu jolo ni tapian. Tusi mangalangka pomparan ni ompunami Ompu Tuan Situmorang on, sai tusi ma dapotan parsaulian. Emma tutu. Ruma ijuk ma inna padok-padok ruma gorga. Sai tubu ma anak na bisuk di anakkonnami on dohot boru na malo marroha. Emma tutu. Sahat-sahat ni solu ma nunga sahat tu bontean. Nunga sahat be manjalo pamasu-masu parbagason ni anakkonnami on sian bagas ni huria i. Sahat ma hami tu panggabean nang parhorasan. Emma tutu. Antong baen damang ma gondang hasahatan i, las padomu damang ma tu sitio-tio i. Tolu hali tadok horas. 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 Jadi nunga pe dison amang dohot di parumaenku, pasahat hami ma boras dohot tondi, sai pir ma tondimu, saur matua ma hamu asi roha ni Tuhanta i, boti ma. Suang songon i ma di dongan sahutanami, STM Dos Roha, asa saudur ma hita raja huta. Dikorhon hami sahat nai di hita suhuton parboru, Simbolon boru bere, Parna boru bere. Suang songon i ma dongan sahuta, STM Dos Roha. Iya. Asa mangarade hita amang, ai nunga ro gara-gara ni amangborunta. Tapahinsa ma, asa tatombu-tombu hula-hulanta. Sian on ma hita startna, tapajolo ma, tapajolo. Tapajolo ma. Ndang, oke, ulos ni bagas. Beta tu jolo hita. Mauliate ma, amangboru. Nunga rade hami hulahulamuna marga Simbolon. Gabe, tulang, gabe. Amang pande nami. Ala naeng masuk ma hulahula nami, raja i Simbolon, baen damang ma gondang panomunomuon i. Horas ma di hamu tulang i. Horas ma, amangboru, horas ma. Horas. Di pahisa, pahisa. Horas ma di hamu tulang nami raja i Simbolon. Horas ma, amangboru, horas ma. Iya, tapahisa, tapahisa. Ima da. Horas ma di tulang i. Horas ma, amangboru, horas ma. Mato be, mato, goni, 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 mato, Jun. Ima da. Horas ma di hamu nantulang. Horas ma di hulahulanami, amangboru. Iya, dipahisa, dipahisa. Tapahisa, tapahisa. Di hita suhut parboru, dison ma hita hundul. Marsiaturan ma hita. Mulai sian on ma. On ma di hita suhut parboru, asa marsiaturan hita. Dipahisa, dipahisa. sahundul hita di inganan na pinarade ni amangborunta marga i marga Situmorang. Mulai sian on ma hita. Mulai sian on ma hita tu pudi. Ia, di pangisa. Jalo hamu angka ito parbue pir ni hulahulanta. Ya, tolong dibantu. Horas ma di hamu tulang nami. Boi dope margeser tu bariba on, boi dope margeser tu bariba on. Mulai sian on ma hita. Suhut parboru. On pe amang pande nami, ala naung mangarade hulahula nami sahat di horong ni hulahula nami saluhutna, baen damang ma gondang panomunomuon i. Pajolo hamu ma tulang. Ia, pahisa tulang. Somba, somba tulangta i, somba, somba. Horas ma di hamu tulang nami. Horas ma di tulang i. Horas ma tulang. Horas ma tulang. Tajalo boras ni angka na tulang on, angka ompungta, jalo borasta. Jadi di hamuna hulahula nami raja i Simbolon, tulang nami raja i Simbolon, bona tulang nami raja i Simbolon dohot Naibaho. Sabola siamun nami ma hamu raja nami. Suang songon i ma nang tulang rorobot nami raja i Sinaga. Tong ma sabola siamun nami raja nami. Dohot hulahula na marhahamaranggi, hulahula naposo, dohot anak manjae. Di siamun nami ma hamuna saluhutna raja nami. Nunga huparade hami hundulanmu. raja i, hulahula nami saluhutna. Horas ma i hulahula i. Horas, horas, horas. Di hamuna hulahula nami, raja i Simbolon. Ala naeng tomutomuan nami nama hulahula nami, Manurung tulang Silalahi Raja, bona tulang Naibaho Siahaan Si Raja Oloan, tulang Robot Pardede, dohot di hulahula na martinodohon Silalahi Raja, Silalahi Raja. Parmusik nami, baen damang ma jo gondang na hombar tusi. Jadi, di hita na marhahamaranggi pomparan ni ompunta, nanggo apala utusan, di jolo ma hita sada-sada. Demikian juga pemilik mobil Lancer Silver dengan BP 1812 ZW. Tolong mobil digeser. Horas ma di hamu hulahula nami saluhutna. Di hamu dongan sahuta nami na sian Lumban Situmorang. Dison ma hamu raja nami. Dongan sahuta sian Lumban Situmorang. Horas ma di hamu hulahula nami marga-marga Manurung. Raja nami, raja ni hulahula. Di hundul ma hamu di inganan nang pidada ni amangboru nami. Di hita. Manurung. Patudu jonggi. Hundulan ni hulahulanta. Manurung. Di hamu hulahula Manurung. Manurung, molo tung na so siap pe, angka perwakilan ma di jolo. Ipageser ma tong, ipageser ma. Ai di onggi. Pageser ma, sampe tuson hula-hulanta. Songon i ma di hamu hula-hula nami marga Manurung, raja nami raja bolon. Molo tung pe so siat songon on tempatna, marboa baenon ma, rade dope tong iba raja nami. Di hamu boru nami, asa atur hamu jo tong hundulan ni hula-hulanta. Boi dope tu samping i hula-hula nami, ipageser ma, nga dia hula-hula nami, tulang nami Silalahi. Dison ma hamu tulang. Dohot di bona tulang nami Naibaho Siahaan, songon i ma Siraja Oloan. Di hamu tulang nami Silalahi Raja, dison ma hamu tulang. Tulang nami Silalahi Raja. Bona tulang nami Naibaho Siahaan. Dalanta ma on martangiang tu Amanta Debata. Ima tutu. Asa anggiat ianakkonta on, di na mamungka pardongansaripeon, tongtong ma on diramoti Tuhan, jala marpinompari, digohi ma liat portibi on. Ima elek-elekta tu Amanta Debata, sisada tangiang hita raja nami tu Amanta Debata. Marhite on huboan hami sipanganon na marsaudara, raja nami, ompung doli. Molo tung pe on na boi tarpatupa hami, tongtong ma songon nidok ni natuatua dohonon nami, sititi ma inna sigompa, golang-golang pangarahutna. Molo tung songon on pe na boi tarpatupa hami angka gellengmu, Tuhanta ma na manggohi pasupasuna. Sidok boti ma hami tu hamuna raja nami. Salam sehat ma, salam sehat ma amangboru ate, salam sehat ma. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Tarlumobi ma di hamu amangboru nami marga Situmorang. Las roha nami hulahulamuna marga Simbolon di bagasan tingki on. Amangboru na burju. Gabe, Tulang. Di las ni rohanta, pintanta ma on tu Amanta Debata asa dipasupasu di angka ulaonta di bangsa sadari on. Di las ni rohanami, Amangboru, dison ro do hami hulaulamu mamboan dengke simundur-undur, asa anggiat nian mangundur anakon, mangundur boru, pasupasuon ni Amanta Debata. Amangboru, gabe, tarlumobi ma tu ho namboru, Amangboru. Gabe, Tulang. Songon simatua ni borunami, sai penggeng sar matua ma ho, Amangboru dohot namboru, paihut-ihut pahompu. Tung molo tung songon on pe, Amangboru, namboru, na boi tarpasahat hami angka hulaulamu saluhutna, dalanta ma martangiang tu Amanta Debata, asa tintin ma na tinopa, golang-golang ma antong pangarahutna. Tung songon on pe na boi tarpasahat hami hulahulamuna marga Simbolon, sai Tuhan ma manggohi pasupasuna. Emma tutu. Salam sehat ma, salam sehat ma. Amangboru, iya, salam sehat ma. Sidapotan pabagan na lomo ma boru hasian. Dohot ho hela, Tumorang, anju-anju borungki da. On ma, sai saut ma sude sangkap ni Tuhan. Jumpang na di luluan, dapot na di husean. Ate, Inang Erlinda, boru da. Rap tangis do, rap tangis do hita, Inang. Rap tangis do hita, boru. Habis on ma, habis on ma. Parlu do, boru i. Nga be, nga be, Inang. Tambai kakak ma. Jadi songon hata ni umpasa mandokkon tu borungku dohot tu helangku. Habang ma pidong halo-halo, didongani sitapi-tapi. Las ma roha ni helangku dohot borungku manjalo ingkon on. On dope na boi tarpatupa hami da, hela da, boru da. Emma tutu dohot hamu. Mauliate ma di Tuhan. Hundul ma hita, hundul. Emma tutu. Molo ison, oke. Hundul ma hita. Di ho bere. Bere, huboan hami son ingkon sitio-tio. Dengke simundur-undur. Dengke na mandilat di limut. Asi ma tutu roha ni Amanta Debata. Pasu-pasu na nilehon ni angka amanta raja, jalo hamuna i denggan martonga ni jabu. Di ho boru. Alana molo ni on na marsonduk on, ba nga sampe piga sundut. Jadi malo ma songon i ma, amangboru, tong manganju amangboru na burju. Suamimon, alletmon. Asa boi tu joloan ni ari tamba denggan hamu. Di las ni rohamu nangkin, dipasahat hamu tu hami. Songon somba ni uhummu, suru hamu ma borumu, amangboru. Gabe, gabe tulang. Di hamu amangboru nami, jalo hamu sian tulangta. Ulu Dengke Mulak. Dohonon nami ma tutu. Jalo hamu Ulu Dengke Mulak sian tulangta Simbolon. Pir ma tondimuna. Tu dia pe hamu mangalangka, hot ma diramoti Tuhan. Sahat ni solu sahat tu bontean Tigaras. Leleng ma hamu mangolu jala huhut ma horas-horas. Olo, olo, sada, i do, sisada-sada do i. Buat tamu undangan kami, pemilik mobil Lancer BP 1812 ZW. Tolong mobilnya segera digeser karena ada tamu undangan kita yang mau keluar. Tamu undangan kami, pemilik mobil Lancer 1812 ZW, tolong mobil digeser karena ada tamu undangan kita yang mau keluar. Demikian, terima kasih. Mauliate ma di Tuhanta, na mangalehon ari na uli, ari na denggan di hita di tingki on, boi hita marlas ni roha. Bere, dison do ro do hami tulangmu, marga Manurung, mardongan las ni roha. I ma na mangkalashon, di naung manjalo pasupasu pardongansaripeon hamuna sian Tuhanta, marhitehite naposona i. Di las ni rohanami bere, dison tupa do dibuat hami dengke. Songon dalannami ma on mandok hata na uli, hata na denggan. Ro dison do nang dengke sian punguanta Patambor se-Kota Batam. Dengke sitiotio i ma antong, dengke simundurudur. Asa tio ma panidaanmu tu joloan on, tio nang mual sitahuonmu, tio ma nang parngoluonmu. Asa simundurudur ma antong, asi ma roha ni Tuhan antong. Sai mundurudur ma anak dohot boru di hamuna pasahaton ni Amanta na martua Debata. Asa dengke sahat ma on, sahat ma di na uli, na uli na denggan di hamu, sahat ma hamu tu panggabean, sahat nang tu parhorasan, sahat nang saur matua. Asa sititi ma inna sigompa, golang-golang pangarahutna. Tung songon on pe nang dengke na pinasahatnami tulangmuna sian punguan, Tuhanta ma na manggohi pasupasuna. Pir ma pongki bahulbahul pansalongan. Pir ma tondi bere di ho tu ho ibebere, lulu juju ma joloan on nang angka pansamotan. Iya, ma tutu. Pir ma tondi berenami on. Pir ma tondi bere. Pir ma tondi na saluhutna. Salam sehat ma ate bere ate. Gabe tulang, mauliate ma tulang. Saluhutna, on ma dengke. Pinggan parlompana ma tu Ama ni Anju. Dengke na mokmok tu pomparan ni ompunami Ompu Pitu. Tu pomparan ni Pinggan parlompana tu Ama ni Bunga. Pomparan ni Ompu Polha saluhutna. Molo tung adong dope tu pomparan ni ompunami Ompu Tatar na sian Sibabiat. Sude ma on. Dengke na mokmok. Ama ni Miska. Ama ni Miska. Saluhutna Ompu Tatar. Ama ni Miska. Tu pomparan ni Ompu Raja ni Otom. Nah, pasahat tu pomparan ni Ompu Raja ni Otom. Ama ni Ipo Purba. Pomparan ni Ompu Nahodaraja. Ama ni Ipo Purba. Tuson, tuson. Tu pomparan ni Ompu Pamijor sian Sabulan. Ama John Marpaung. Tu amanta on, Ompu Pamijor. Ama John Marpaung. Tu pomparan ni Ompunta Ompu Tagenang sian Pasaran. Ompu Tagenang. Ompu Rambe. Nunga be, nga Ompu Tagenang. Ompu Rambe nunga. Raja Pande, Raja Pande. Mauliate ma nang di hita saluhutna. Pomparan ni Ompunta Tuan Suhut ni Huta. Hulahulanta Manurung, hulahula Manurung, pinggan parlompana. Hulahula Manurung. Pomparan ni Ompunta Tuan Suhut ni Huta. Dohononmuna ma. Tulang Silahi Raja. Tu pomparan ni Ompunta Tuan Ringo. Tuan Ringo. Tulang Silahi Raja. Ala nunga tu pomparan ni Ompunta Sitohang Uruk dari Mangabat. Sitohang Uruk dari Mangabat, na, na, na. Pinggan parlompana di tulang. Tu pomparan ni Ompunta Sitohang Tonga-tonga, Raja Itubungna. Raja Itubungna. Tu joloan ni ari on. Botomu ma dua. Tu pomparan ni Ompunta Sitohang Toruan. Pardede. Ompu Bona ni Ona. Dengke simudurudur. Ompu Bona ni Ona, pasahat. Dengke sitiotio. Dengke tu bona tulang. Naibaho sian dohot si Raja Olo. Pasahat ma dua. Pasahat ma. Dohot si Raja Olo. Boru bere, ibebere, na mora panaluan. Boru bere, na mora panaluan. Jaloonmuna tu joloan ni ari on. Pasahat ma tu boru bere, ibebere, na mora panaluan. Pinggan parlompana tu tulang Robot, Pardede. Nunga hupasahat hami. Pasahat ma tu boru bere, Sipitu Ama. Boru bere, Sipitu Ama. Tu parhorasan. Boru bere Sipitu Ama. Di hulahula na martinodohon. Silahi Raja. PCSAB, sektor Batam Center. Batam Center. Luju-luju di angka pansamotan. Horas. PCSAB, DPC Kota Batam. Amanta, Roham. Ayat na gabe di hita na sadari on, i ma sian 2 Timoteus 1 ayat 12, songon on ma nidok disi. Alani i do umbahen na marsitahonon ahu. Alai ndang maila ahu disi, ai hutanda do ibana na huhaporseai. Jala pos do rohangku, margogo ibana mangaramoti na pinalumaehonna i tu ahu, ro di ari sogot i. Itulah sebabnya aku menderita semua ini, tetapi aku tidak malu, karena aku tahu kepada siapa aku percaya, dan aku yakin bahwa Dia berkuasa memeliharakan apa yang telah dipercayakan-Nya kepadaku hingga pada hari Tuhan. Martangiang ma hita. Sipanganon siinumon naung sun huhalashon hami, tau haisaron, gogo na imbaru ma i di pamatang nami. Antong sahat di Ho ma langka dohot ngolu nami di manipat di bagasan sadari on. Asi ma roham, tangihon ma tangiang nami. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma mandongani hamu saluhutna. Amen. I ma di parrumatanggaon, pardongansaripeon ni dongan nami sapunguan. I ma iboto nami boru Manurung. Di na mamungka parbagason ianakhon ni nasida, i ma Herlin, dohot i ma hela ni nasida Saur Manahan Situmorang. Asi ma roha ni Tuhan di partingkian on, dioloi ma jala ditangihon ma. I ma pangidoan ni paranak dohot parboru di naung unjuk di bagasan sadari on, pardongansaripeon di hamuna. Tarlumobi ma di pengantin. Dekatlah dengan Tuhan. Hidup adalah pilihan. Alani i pillit hamu ma na dumenggan. Asa gabe sitiruon hamu tu joloan ni ari on, jala boi hamu muse na gabe pangihutan ni angka na umpudi. Di iboto nami, omak ni si Herlin, margogo ma ho ito. Di na laho mangajar-ajari borumi, asa anggiat taruli pasu-pasu ho tu joloan ni ari on, marhite-hite angka pasu-pasu sian borum, asa gabe margoar ompung ni si Taruli hu haduan. Alani i di partingkian on, di haroro nami sian punguan Koor Gabungan, manang songon dia pe annon di haroro nami ito, las ma roham. Jadi taringot sibahen-bahen nami, manang tung na songon dia pe annon silua nami, otik so sadia, asa songon nidok ni natuatua ma dohonon nami, sititi ma sihompa, golang-golang pangarahutna. Otik so sadia pe na tarpatupa hami, Amanta Debata ma na manggohi pasu-pasuna. Ima tutu. Partingkian on pasahat hami ma tu uluan. Jadi molo hita sipitu ama annon, parpudi do hita manjalang ate. Jadi di hamu hasuhuton nami, gokhon sipaimaon, joujou sialusan. Nunga dison hami na ginokhonmuna, torop so sadia pe hami, jangkon hamu ma di haroro nami. Asa nunga sagat hami mangan indahan na las dohot minum aek sitio-tio. Dohonon nami ma, bagot na marhalto ma na niagatan di robean. Horas ma hami na manganhon, sai tu gandana ma hamu na pasahathon. Ima tutu. Lumobi ma di ho boru si Herlin nang dohot di ho amang. Pir ma pongki, bahul-bahul pansalongan. Pir ma tondimuna na dua mangulugahon solu rumah tanggamuna. Luju-luju ma angka pansamotan. Ima tutu. Asa dohonon nami ma sahat-sahat ni solu sahat tu bontean. Nunga ojak parrumatanggaonmuna, sai gomgom hamu ma panggabean dohot parhorasan. Jala di hamu hasuhuton nami, otik so sadia pe hami na ro laho manumpahi ulaonta on, las ma rohamuna. Tintin ma na tinopa, golang-golang pangarahutna. Otik so sadia na pinasahat ni angka situan na torop, Sai godang ma na pinasuna. Ima. Amang pande nami. Marende dope koor gabungan. Mauliate ma. Amang pande nami, naeng pasahaton nami ma tumpak nami, songon tanda ni las ni roha nami di hasuhuton paranak dohot parboru. I ma mulamula, i ma liatliat, laos i ma hasahatanna, baen damang ma tolu sahundulan, lima sauduran. Baen hamu amang pande nami. Iya. Iya, dipaisa. Satu. Iya, dipaisa, dipaisa. Na pake tingki. Ya. Cuy. Cuy. Cuy, cuy. Pinangido ma tu dongannami na sian kantor Kementerian Agama. Cuy, cuy. Asa rap ma hita jongjong di jolo on. Dongannami na sian kantor Kementerian Agama Kota Batam. Dongannami na di pudi. Na sian Kementerian Agama Kota Batam. Tuson ma hita. Cuy, cuy, cuy. Cuy. Cuy, cuy, cuy. Oke. Di gokhon dohot joujoumuna tu hami dongan sakarejomuna, dison ma hami nuaeng jongjong. Ida hamu ma dongan sakantormuna, dongan sakarejomuna, torop do nian. Ida ma hasadaon i. Suang songon i tu suhut paranak. Sidohononnami tu hamu, sai gabe keluarga na mardos ni roha ma hamu tu joloan ni ari. Paranak dohot parboru, marhula marboru. Sai dipasupasu Tuhan ma hamu, penggeng saur matua sahat tu na pairingiring pahompu. Suang songon i di pengantin berdua. Ini kami teman mama, teman sekantor, ya. Kami berdoa, semoga kalian berdua menjadi keluarga bahagia, keluarga yang kompak, sehati, sepikir, sepenanggungan, saling terbuka, saling mencintai, saling mengasihi, saling pengertian satu dengan yang lain. Niscaya keluarga kalian akan damai-damai saja. Kalaupun ada perselisihan, mudah-mudahan itu adalah dinamika keluarga yang cukup diselesaikan berdua. Asa songon nidok ni umpasa ma dohononnami. Asa harambir ni aek badak godang do mararirang. Molo tung pe marbada so tung pintor mangido sirang. Emma tutu. Sahat-sahat ni solu ma sahat ma tu bontean. Nunga sahat ulaonta di bagasan las ni roha, sai sahat ma tu parhorasan, sahat ma tu panggabean. Emma tutu. Di ho, Ibu Lince, ro do hami annon manjalang hamu. Molo tung songon dia pe panjalangnami, las ma roham. Unang bereng sian amplopna i. Isina i ma bereng. Ai tu aha iberengon amplop i ate? Tung so sadia be i, las ma roham manjalo i, Ibu da. Ibu Lince Manurung yang kami kasihi. Inilah kami semua bersukacita atas undangan Ibu buat kami semua. Amang pargonsi, baen jo gondang Gadis Melayu. ma di hita. Horas. Horas. Ro do hami sian punguan STM Bengkong Abadi Baru, naeng mengucapkan selamat kepada pengantin, sekaligus mangalean silua nami dohot anggaran dasar rumah tangga. Boti ma, gabe, jala horas. Iya, maju. Iya, dipahisa, dipahisa. Jadi di hita pomparan ni ompunta Ompu Tuan Situmorang, marbaris ma hita dison. Cek, cek, cek. Horas. Baris ma hita. Pomparan ni ompunta Ompu Tuan Situmorang Sipitu Ama. Jadi songon i di hamu hasuhuton, hasuhuton bolon, natuatua nami na ro sian bona pasogit, i ma di ulaon ni anakkonta di bagasan sadari on, ba mauliate ma di Tuhan, ba sian hami songon punguan Parsadaan Situmorang, PSSAB Sektor Batam Center, mengucapkan selamat tu anggi niba Martahan, nang songon i inang boru Simbolon naung dipasaut Tuhan di bagasan sadari on. Jadi songon pesan sian hami, ala au kebetulan uluan ni Batam Center, jala bolahan ama di ulaonta di bagasan sadari on, ba sangat berharap do hami annon tu hamu anggi niba Martahan, asa masuk tu punguanta. Jala berharap do hami ho annon na gabe uluan ni punguan di Batam Center. I ma pesan sian hami, ba selamat ma di keluarga na baru. Boti ma sian hami, nipasahat ma tu PSSAB DPC Kota Batam. Mauliate. I do na tahalashon sadari on di hamu suhu paranak dohot parboru. Gomos tangiang nami, ganjang ma umurmu, penggeng saur matua ma hamu paihutihut pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Suang songon i ma di anggi niba dohot inang dison. Ho mantan ketua naposo se-Kota Batam. Jadi songon pangidoan ni ketua sektor nangkaning Batam Center, pintor masuk ma tu punguan ate. Molo di Batam on do tinggal ate. Ai boha? Adong rencanam tu luat na asing. Jadi songon hami sian natuatuamu sude dison nuaeng. Parsada Situmorang Sipitu Ama, boru, bere nang ibebere, pasahathon selamat ma di anggi niba. Pangidoannami, berbahagialah dalam keluarga yang baru ini, senantiasa bersukacita dan berserah kepada Tuhan. Semua yang kamu cita-citakan dan kamu rindukan tercapai pada waktunya diberikan oleh Tuhan. Songon i ma hata sian hami, atik boha, panimpuli. Pande nami, asa baen damang ma. Habis on mangarade ma naposo ni PSSAB se-Kodya Batam. Di hamu naposonami dohot pembina, mangarade hian ma dison. Sude naposo ni Situmorang Sipitu Ama. Di naposo ni punguanta PSSAB se-Kodya Batam. On nama partingkian tu hamuna, dison ma hamu sude. Pak Nobita. Pak Nobita. Tuson jo, anggi. Jadi, mauliate ma tu naposo Situmorang Sipitu Ama se-Kota Batam. NPSSAB se-Kota Batam. Asa ro ma hita tu jolo. Naposo Situmorang Sipitu Ama se-Kota Batam. Asa masuk hita. Patop hamu. Horas. Horas. Sangulak nari di naposo ni PSSAB se-Kodya Batam. Di na laho pasahathon hata selamat tu abang niba, mantan ketua naposo Situmorang Sipitu Ama periode 2021. Jadi parjolo sahali tutu tama hita mandok mauliate tu Amanta pardenggan basa i, siala sidongdongna dipataro do hita, i ma na mandapothon ulaon silas ni roha ni abang niba, i ma na manjalo pamasumasuon sian joro ni Tuhanta i marhite naposona. Jadi dison abang dohot kakak niba, ro do hami naposo Situmorang Sipitu Ama, boru bere se-Kota Batam, pasahathon selamat menempuh hidup baru ma tu abang niba, anggiat tutu rumah tangga ni na baru nipungka ni abang niba, sai anggiat ma tutu gabe rumah tangga sitiruon. Jala tangiangkon hami abang, naposo Parsadaan Situmorang Sipitu Ama boru bere, asa tongtong boi hami kompak sada di na laho pamajuhon punguan on tu joloan ni ari. Jadi molo tung na songon on pe hami abang na ro di apala tingki on, marboha baenon ma abang, las ma roha ni abang, mungkin ala adong ma sideba di angka parkarejoan manang na halangan na uli. Na, songon i ma jo na boi hupasahat tu abang niba, ditambai Bapak Pemimpin. Dison tutu abang, adong do dipatupa punguanta, i ma tarsongon na biasa naung somal taulahon, i ma tutu ADRT ni sian punguanta, ulos sitorop rambu. Jadi, dalan nami martangiang ma tu Tuhan i, anggiat ma tutu tarpasupasu abang di naung mamungka rumah tangga na baru on. Jadi, partingkian on pe dipasahat hami ma muse tu Bapak Pembina nami. Horas. Mauliate ma tutu di Tuhanta. Mauliate di natuatua nami, suang songon i saluhutna na adong di ulaon on. Mangalean tingki tu hami, au ndang naposo, na pembina ni naposo do. So tung adong na pingkiran dongan, naposo torus amanta na rohana. Jadi dison tutu tu anggingku si Martahan, suang songon i inang, suang songon i sude keluarga. natuatua nami na ro sampuna pasogit. On ma hami naposo Situmorang, laho mandohoti songon gokhon dohot joujou ni anggi nami. Tu natuatua nami, sai ganjang ma umurmuna, sehat ma tu joloan ni ari on. Songon hata ni natuatua ma tuturon nami tu natuatua nami, andor hadungka ma inna togutogu ni lombu. Penggeng saur matua hamu natuatua, paihutihut pahompu. Jadi tu anggi nami Martahan dohot hasidaina, on ma tutu sada ni roha ni naposo dohot hami sebagai pembina ni naposo, ro laho mandohoti gokhon dohot joujoumuna. Molo tung songon on pe haroro nami anggi dohot hamu inang, las ma rohamuna. Jadi songon anggaran na pinaboa ni naposo nangkaningan, pasahaton nami ma tu hamuna. Jadi nuaeng pe parmusik nami, nunga ro tutu naposo Situmorang Sipitu Ama se-Kota Batam. Asa denggan nian dipasahat hami sipasahaton nami on tu anggi nami na dung mambuka rumah tangga na baru. Jadi asa baen hamu nian musik na hombar tusi, alai marpangidoan lagu kebangsaan nami ma baen hamuna, amang, mauliate. Amang pande nami, baen hamu ma di hami Arang-arang ni ari ma baen damang di hami. Tarik, Mang. Mana senyumnya, Bang? Tanggung do na tabo. Anggo malim. Ason dohot angka silas ni roha. Molo tung pe holan hata mauliate hupasahat hami maradophon hamuna saluhutna, amanami, inanami, ro di sude ma hita na pungu dison. Sai Tuhanta ma na mandongani hita, olat ni on sahat tu tingki na mangihut. Sidok boti ma hami sian hasuhuton paranak Situmorang. Marhite on. Lomo ma, baen ma. Tor baen ma tu kantung na annon. Laho ma hamu annon marhonan panahatan tu Simbolon. Harus na honan panahatan te. Ndang. Baen ma. Lomo ni dainang do, manang na sude pe tabaen tu kantung na i lomom. Baen ma. Iya, buat ma. Godang buat hamu, asa hira na i Facebook i. I do. Bah. Nga sae be inang menesal be. Nga, ah, memang te bah. Boru ni raja do, boru ni daompung on. Ai boha ma, sagampang tu gompung, tong do marboru Simbolon. Baen ma, pamasuk ma inang tu kantung na i. I do. Ah. Padenggan tanganmi, ai ho sai terbuti do tanganmu. Ah, olo agak smile saotik, smile. Oke. Jadi songon i ma hulala rohanami di angka damang dohot dainang. Ro ma hamu, ai di omak ni sia be tidak kining. Padimpos ma on. Hupasahat hami ma tu protokol. Dokkon ma jo mauliate bapa tu situan na torop. Nunga be na so bege ho do nangkining. I do, lagi mangkatai hami so. Oh, i do, i do tong. Putar jo videona i. I do. Binsar ma mata ni ari, rondang ma tong mata ni bulan. Naeng mulanta ma mangkatai amangboru, pasahat hamu ma pinggan panungkunan. Gabe ma jala horas tulang di hamu borunami. Ah, buat kursimuna i tuson. Pasahat ma pinggan panungkunan tu tulang. Mauliate ma di hita saluhutna. Amangboru, hujalo hami dison pinggan panungkunan. Gabe tulang. Pinggan na hot di hundulanna. Asa anggiat tong pininta ni ulaonta di bagasan sadari on, hot ma partuturon pasupasuon ni Amanta Debata. Sai gabe ma hita, tarlumobi ma di hamu amangborunami. Angkup ni amangboru. Gabe tulang. Dipasahat hamu boras pir, boras siribur-ribur. Asa anggiat tong tu joloan ni ari on, asa pir ma tondimuna pasupasuon ni Amanta Debata. Asa dohonon ma songon nidok ni natuatua: Pir ma pongki, bahulbahul ma pansalongan. Pir ma tondimu amangboru saluhutna, lujuluju ma nang pansalongan. Emma tutu. Amangboru, dipasahat hamu muse dison napuran sirata uruk, naputa sirata hodong, sipalas roha ni angka inanta soripada. Asa dohonon ma tong amangboru, asa napuran ma tanotano, rangging ma marsironggoan. Tung di dia pe hita maringanan amangboru, dung simpul ulaonta on di bagasan sadari on, sai Tuhanta ma manggohi di hita saluhutna. Emma tutu. Amangboru, dipasahat hamu muse dison ringgit sitio sara na tinompa ni pamarentanta. Sipalas roha ni amanta soripada ma on dohot inanta soripada. Amangboru, asa dohonon ma songon nidok ni natuatua: Binanga ni Sihombing, binongkak ni Tarabunga, tu lombang ma satua, tu sanggar ma amporeng. Sinur ma nang pinahanmu, gabe ma nang na lulamu, pasupasuon ni Amanta Debata. Emma tutu. Songon i muse amangboru, dipasahat hamu ma dison tanggotanggo na bolon, na patandahon ma tong on anggiat marhite ulaonta di bagasan sadari on, lam tanggo ma tong partuturonta tu joloan ni ari on. Emma tutu. Amangboru, mauliate ma, hugabehon hami ma pinggan panungkunan na pinasahatmu di hami hulahulamu marga Simbolon. Gabe tulang, gabe. Pinggan panggabeon ma on tu natuatua. Pinggan panggabeon ma on tu hita pinompar ni Simbolon Tua. Pinggan panggabean ma on tu natuatua nami saluhutna, pasahat ma jo tu abang Sitamba. Jadi, dos ma rohanta ate, di hita na marhahamaranggi. On ma jambarhu, ahu raja parhata naung pinajolomu. Asa nidurung ma situma, laos dapot parapola. Molo tung ahu pe raja parhata naung pinajolomu, hupamasuk ma jo tu kantong ate. Mauliate ma amangboru. boru, nunga hugabehon hami be pinggan panungkunan na pinasahatmuna i tu hami. On pe amang boru. Gabe, tulang. Asa alusi hamu di sungkunsungkun nami amang boru. Asa niduduk ma buhutbuhut, laos dapot ma dohot halosi. Nunga hujalo hami pinggan panungkunan, hupaulak hami ma pinggan pangalusi. Mauliate ma tulang, naung sahat tu hami pinggan pangalusi. Amang boru. Gabe. Di las ni rohanta di bagas sadari on, tarlumobi ma hami hulahulamu saluhutna, di dohot di horong ni hulahula nami. Di na ro hami di tonga ni mangajamuna di bagasan tingki on, las roha nami antong. Martangiang hami tu Amanta Debata asa anggiat nian ditambai di hamu pasupasu. Sehat hamu, sehat nang hami na ro di tonga ni bagasmuna di bagasan tingki on. Gabe, tulang. Amang boru, di las ni rohamuna i, dipatupa hamu, dipasangap hamu hami hulahulamu marhite indahan silaslas naung pitupamuna i tu hami. Asa anggiat antong i gabe pamunnas ma i tu daging, saudara ma i tu bohi, sipalomak imbulu ma i, sipaneang holiholi. Emma tutu. Asa anggiat tong dohonon ma songon nidok ni natuatua, asa bagot na marhalto ma na diagatan di robean. Horas ma hami na manjalo, suang marali ma hamu na mangalean. Emma tutu. Amang boru, bangkona ma i jolo ninangnang asa ninungnung, jolo pinangan asa nisungkun. Na manungkun ma nuaeng amang boru di hamu amang boru nami, marga i marga Situmorang. Dia ma laklakna, dia ma unokna, dia ma hatana, dia ma nidokna, tarsingot sipanganon panggabean na pinasahatmuna i tu hami. Mangerbang bungabunga, mangerbang banebane, ala nga sahat do sungkunsungkun ni raja i tu hami, denggan ma dohonon nami mauliate. Mauliate ma tulang naung manungkun hamu tu hami, pamoruonmuna marga Situmorang. Tarsingot sipanganon, naung sun tapangan nangkaningan. Otik so sadia i tulang, sai anggiat ma Tuhanta angka na manggohi pasupasuna. Di saluhutna i, marimpola do inna hata, mardaulat sipanganon, asa jumolo ma jolo hupasahat hami. Songon daulat ni sipanganon naung sun tahasagathon nangkaningan. Asa tintin na tinopa ma golang pangarahutna, tung songon i pe na boi tarpatupa hami tu hamuna saluhutna tulang nami, Tuhanta ma na manggohi pasupasuna. Emma tutu. Ianggo hata ni sipanganon tulang, panggabean parhorasan, i do hatana. Boti ma. Mauliate amang boru, panggabean parhorasan do hape tarsingot sipanganon na pinasahatmu tu hami. Hami pe antong martangiang ma tu Amanta Debata, sai tambai ma hamu singkat ni na mangalean. Asa dohonon ma songon nidok ni natuatua, asa dolok ni Sitapongan panatapan ma tu Pangaloan. Sai manumpak ma Amanta Debata na di ginjang, sai ditambai ma hamu pansamotan. Emma tutu. Amang boru, marangkup do na uli, marangkup do na denggan. Angkup ni na hundul songon sidongan na mardalan, asa tangkas inna uju di Purba, tangkasan uju Angkola. Asa tangkas hita maduma, tangkasan jala mamora. Manungkun jala manangkasi ma hami amang boru. Tarsingot dongan ni sipanganon masak na pinasahatmuna i tu hami. Tangkas ma hamu marboaboa. Sidok boti ma hami hulahulamu marga Simbolon. Mauliate ma tulang, anggo hami pargellengonmuna on, songon na huhatahon hami satingki hita marpudun saut. Paopat sunduthon ma on anaknami on tu borumuna boru Simbolon mulai sian dolok. Alani i tangkas do itanda hamu hami tulang, magodang i jolomuna do hami. Anggo hami torang-torang do hami songon marganami. Sitangkas ni panggabean parhorasan. Hata ni sipanganon nangkaningan tulang, i ma naung rap mangudurhon do hita. Di anakkonnami i ma helamuna, di parumaennami i ma borumuna. Laos i do na taulahon apala di ombas on. Di hata ni sipanganon na marsintuhu tulang, na laho manggaradarat ma hami tu hamu, tulangnami hulahulanami raja i Simbolon. I ma hata ni sintuhu ni sipanganon na boi tarpasahat hami tu hamu tulangnami. Mauliate ma. Mauliate ma amangboru. Na manggaradarat do hamu hape hami tu hamu, hamu hape tu hami hulahulamu marga Simbolon. Hami pe antong martangiang ma tu Amanta Debata, asa anggiat ma rongkap na gabe, rongkap na saur matua, i ma borunami naung gabe helamu, anakmu naung gabe, borunami naung gabe parumaenmu, anakmu naung gabe helanami. Sai dipasupasu Amanta Debata ma keluarga nasida tu joloan ni ari on marhite ulaonta di bagasan sadari on. Amangboru, las rohanami mambege alualumuna i, sitangkas ni na pinasahatmuna i. Asa pitu lilinami, paualu jogetnami, nunga uli hape nipinami, ai gohanmu ma hape gajutnami. Amangboru, tangkas ma hatahon hamu amangboru, gohi hamu ma gajutnami songon sinamot ni borunami. Mauliate ma tulang. Didok natuatua, hori ihot ni doton, hata donggo singoton. Anggo hatanta di na marpudun saut di bagas ni da tulang i, tangkas do. Anggo somba ni uhum, na boi tarpasahat hami tu hamu hulahula nami Raja Simbolon. Ndang tarasam nian anggo sian sibahenon nami, ndang barani hami tulang. Nipaborhat ni tangiang do hami ro manopot hamu tulang nami. Alana ndang sibuk na ilangkophon be hami hamu tu hami angka gellengmuna, alani i targoari hami do, ianggo somba ni uhum na boi tarpasahat hami tu hamuna, songon sinamot ni borumuna i ma parumaen nami, godangna 25 juta, 30 juta rupiah. Jala satingki na marpudun saut tulang, nunga hupasahat hami songon patujolo ni sinamot ni borumuna, godangna 25 juta rupiah. Di partingkian on ma tulang, songon hata nami na marpudun saut, gohan nami ma sinamot ni parumaen nami i ma borumuna, panggohina 5 juta rupiah nai. Antar songon i ma tulang. Mauliate ma amangboru. Andorang so hugabehon so hualusi hatamu amangboru, asa hupatangkas jo songon suhut bolon nami bagasan tingki on. Gabe, gabe tulang. Ah, do mobil ah. Mauliate ma amangboru, nunga hupatangkas be songon suhut bolon nami. I ma na pinatolhasmuna i tu hami, 30 juta ma sinamot ni boru nami Rambu Pinulun. Gohanmu ma pe di bagasan tingki on 5 juta nami. Antong amangboru, hugabehon hami ma i songon sinamot ni boru nami bagasan tingki on. Gabe tulang. On pe di hamu hulahula nami marga i marga Manurung. Tulang nami Silahi Raja. Bona tulang Naibaho Siahaan. Tulang rorobot nami Pardede, suang songon i ma hulahula na martinodohon Silahi Raja, Silahi Raja. Raja nami, raja bolon, ompung doli, ompung boru. Songon sinamot ni borumu, pahompumu, beremu di bagasan tingki on, godangna 30 juta Rambu Pinulun. Ompung doli, molo tung pe hami pargellengonmu na manjalo songon sinamot ni beremu, pahompumu di bagasan tingki on, naung rap manjalo ma hamu di hamu hulahula nami saluhutna. Sidok boti ma hami di hamu hulahula nami saluhutna. On pe amangboru, suru hamu ma borumuna pasahathon. Ia, satongkin tulang da. On ma warna sari ni angka na marulaon. Buat tamu undangan kami, pemilik mobil Rush dengan BP 1802 ED. Tolong mobil digeser karena ada tamu kita mau keluar. Sekali lagi, buat tamu undangan kami, pemilik mobil Rush BP 1809 ED. Tolong mobil digeser. Terima kasih. Di hamu tulang nami, nga mangarade hamu tulang, asa husuru hami boru nami. Gabe amangboru. Gabe, pasahat hamu amangboru. Nga disi tulang dohot pengawalna i huatur hami. I ma da amangboru, memang na malo do amangboru, langsung dibaen hamu marpengawal. Alai memang boru, pos do rohangku ate amangboru. Gabe. Hujaha ma, oh panas dope, oh sian ATM do on, liatna. Jadi pos ma rohangku, naung sesuai pangkataion amangboru, 5 juta nai. I do tulang. Nga toho na amangboru ate. Gabe, gabe. Jadi songon i ma di ho angka amangboru. Ni on ma sinamot ni borunta. Las ma roham manjalo. Pangkeon tu haporluan ni ulaon ni borunta tarlumobi bagasan sadari on. Tampulung ma disi, tampulung ma dison. Horas ma parboni na godang. Parboni na godang, songon i ma parboni na godang. Gabe ma jala horas, gabehon ma, horasan ma. Horas. Amangboru. Gabe tulang. Mauliate ma, jala malo do hamu, ianggo panggohina nangkin nga pinasahat hamu. Ni on amangudaku nga loja mula ni sogot. Molo hata nuaeng, asing do sayur kol, asing engkol rata, asing do protokol, asing do raja parhata. Pasahat hamu ma jo tu raja, tu protokol nami. Nga dua hubaen hami nangkaning tulang. O, asing dope muse. Asing dope tulang. I do ate. Asing dope amangboru. Baen ma na mandanggur tu dolok do hita tu angka tulang. I do. I do. Ai nang pe gabe marsursur do muse amangboru. Jala ko tu tulang na matua. I do. Ompung itu ya. Unang i tor dok selamat Natal, ndang dapot dope. Ndang dapot dope, i do. Ah, selamat Natal inda hubege. Ah, tulang. Daong. Poso dope perasaanku, ia matua dohonon amangboru, jadi songon na merasa. Hatua do las ni roha tulang. I do. Amangboru, dos rohanta. Olo tulang. Jadi mauliate ma di hamu amangboru nami. Nunga hujalo hami be sinamot na godang, songon sinamot ni boru nami. Asa lomak ma antong silinjuang, lomak so nimaboan. Tu dia pe hamu mangalangka amangboru, sai tongtong ma dapotan pansamotan. Emma tutu. Asa sahat ma solu, sahat ma tu bontean. Nunga hujalo hami songon sinamot ni boru nami, sahat ma hita tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Emma tutu. Jadi tu dia ma hita mangalangka muse, amangboru? Tu panandaion na mara, tulang. Na uli, na uli, amangboru. Jadi amanguda, di on tu panandaion nama, pos rohangku asa abang ma na manggorga. Mauliate ma hasianku. Jadi nga sahat hita tu panandaion, amangboru na burju. Gabe, tulang. Tangkas ma dibege sipareonmu da, parjolo ma i tu si ni ampang na opat. Olo, tulang. Pasahat hamu ma jo tu pamarai ma sijalo bara. Idia pamarai on, apala simatua ni. Manguduti muse tu tulang ni boru muli, tu tulang ni parumaenmuna. Ia, pasahat tu tulang. Tulang Manurung do kan? Olo. I do. Hulahula nami na burju, na hupasahat hami, na dipasahat pamoruon nami i, sian suhi ni ampang na opat i da pe raja nami dang i. Molo soal panandaion annon, hamu ma na ordadi hamu raja nami. Sidok boti ma hami. Jadi, adong dope amangudana sada, molo sinangkin suhi ni ampang na opat. Gabe, gabe, tulang, gabe, tulang. Nang pe so dison, alai adong do, ro do uhumna. Olo, tulang. Pasahat hamu ma tu ama ni Bunga, ho ma manjalo. Piga? Sada, tulang. Sada ma jo. Sada. Olo, pasahat. Angka na penting-penting i dope on. Ia. Na, apala simatua ni anakta dope on. I do. I do. Mauliate, tulang. Jadi dua namboruna. Ai magodang i tanggurung namboruna do anggo parumaenmon. Dua. Bapatut do asa songon na manjahu i da hami. I do. I do ate. Tangkas baen sian i amangboru. Dua, dua tu namboruna. Apala namboru ni parumaenta dua. I do. Na dia? Jalo. Inanguda i. Unang pola marlangkat jo baen amangboru. Olo, ndang marlangkat dope on. Unokna i ma jo baen hamu. Pos rohamu, tulang. I do. Jadi, nangkok ma muse tu amang tuana. Dang i dang on huhodohon nama on dang i. Gabe, tulang, gabe. Molo hugoari pe sada-sada alai sali manjalo do. Gabe, tulang. Jadi tu Ompu Mersi, amang tuana, mon Ama Rindu, Ama Lidia, Bapak Grace, Ama ni Alvaro, Ama ni Paima, Bapak ni Yeheskiel. Dohot beserta teman-temannya ma tong na i, baen hamu 18 sian i. Baen 18. Asa adong ngalu-ngaluan namboru. Torop usehon unang loja ho. Pantuha pe songon i. Ai do rohangku be. 18. Hisa, baen hamu hisa. Ai do. Tu dia hasahatanna, tulang? Oh, tu son, tu tulang on. Bagi ma. Iya. Anaha, dang i do. Olo, tulang. Jadi, tolu hami martinodohon ompung nami. Gabe, tulang, gabe. Jadi, molo bereng hamu seragam i ma i. Bah. Angka na bagak-bagak di paniaran on. Na seragam kulit bawang on do, tulang, kebayana. I do na kulit bawang do. Kulit bawang do hubereng. Kulit bawang. I do. Dia ma na denggan. Jadi, i ma Ompu Rambe, Ompu Guru, dohot Raja i Soli. Jadi baen hamu 30. Baen 30. Nga piga i? Unang jo, 30. 30. Nga pas 30. Ai korris do dang i on i. Unang gabe targasi pa. Ndang adong 30. Ai kasimi annon muse. Tolu do i. Gabe dokkon i ma mangkasi. Bah. I do. Aso tubu ngolu-ngolu. Pintor jongjong da, tulang, ndang bosok i. Mamopar do hita ibaen boru ni tulangta. Hah, bagak baen. Tu dia hasahatanna, tulang? Bah, tu son. I do. Tong do na tua-tua i. Gabe, gabe. Huuduti ma muse. Ia molo pe idokkon on ale tongka ma ndang na songon i ate. Unang gabe baen dia do. Gabe i jolo ni Pak na hambirang, Pak na siamundaon. Ala memang parumaenmon simanja-manja do tong on dang i. Olo, tulang. Jadi, onom, lima martinodohon, i ma songon Omakna ningon ma pariban ni suhut nami. Olo, Tulang. Jadi baen hamu ma tu na opat nai, alai hali tolu ma, 12 baen hamu sian i. Baen 12. Tu pariban simatua ni anakta do on. Olo. Tu dia hasahatanna, Tulang? Ai hubariba on do i, hubariba on. Ai ise ma manjalo? Ai dia? Nian halak Sigutong. Bah. Halak so hamu gabe hamu. I ma, Tulang. Opat halak na manjalo i, Tulang. Olo. I do. Ndang na tu hamu da. Santabi tu simatuamuna dope on, Martina. Daong. Tu hamu do hape, tu hamu do. Tu hamu do, pariban do. Sorry. Iya. Asa huuduti ma muse. Gabe, Tulang. Burju do parumaenmuna on marompu. Bah, olo, Tulang. Opat muse ma ompungna Martina do on, alai ompung bao do dang. Olo, Tulang. Ala ni burjuna. Tarida do burjuna i, las tarida do uhumna, apala di ulaonta sadari on. Gabe, gabe. Baen hamu opat sian i. Baen opat tu ompung. Olo. Na dia hasahatanna, Tulang? Didok roha tu hulahula i ma on. Dia ma hulahula na ro sian huta i? Jalo hamu, na ompung bao ni parumaen. Na marjas na huniki, oh, i hamu do. Oh, i do. Gabe hamu, Inang. Gabe jala horas. Jadi adong do ibotona, na sai tongtong marmanjamanja, sada do on dang i. Olo, Tulang. Ama ni Alex. Ama ni Alex. Di Batam on do, Tulang? Di Batam on, tarida do annon i. Sada. I do. I do. Na dia ma tunggane, Tulang? Ama ni Alex. Na marboru Pasaribu. Marsoara hita, dia do? Pasahat ma jo tu tulang i. Annon i pasahat be. Tu suhut ma. Tu suhut. Tu suhut ma. Oh, pasahat tu nantulangta i. Olo, mauliate, amangboru. Gabe, gabe. Jadi, intap ni ma ra, ada uduti ma natuatua dang i, i ma sian bona suhut. Mauliate ma, mauliate ma, Abang. Songon i ma, amangboru. Gabe, Tulang. Ia anggo i nangkin apala suhut dope. Gabe, gabe. Hami hulahulamu Simbolon pitu hami marhahamaranggi. Gabe, Tulang. Jadi pasahat hamu ma onom nai, alai hitung hamu ma sahali mangalean ma annon. Gabe. Onom hali tolu, 18, tamba sektor 13, 31. I ma pasahat hamu. 31 sude, Tulang. 31. Pasahat 31 tu sude horong ni tulangta Simbolon dohot punguan sektor. Ate, Tulang. Olo, olo, Amang. Iya. Molo i Batam Center adong do sektorna, Tulang, isi do annon helamuna on, sektor ni Suru masuk. Ba i do tong. Maro hamu, amangboru. Adong do punguan molo mendaftar i Garar, i Lean Hepeng, asa bagi ma, Amang Uda, atur ma. Jadi, songon i ma muse, amangboru. Gabe, Tulang. Pasahat hamu ma jo tu anggi dolok nami. Tamba Tua, Saragi Tua, Munte Tua, hali tolu, sia. Pasahat hamu ma. Pasahat sia. Hulahula i do saluhutna on. Tu dia ma hasahatanna, Tulang? Parmiak, Amang Uda Parmiak. Ai dia nasida? Jadi, amangboru, pasahat hamu ma muse tu ketua Parna sektor 5. I ma sektor ni angkang boru on. Sektor 5. Tu ketua do on. Tu ketua dia. Bagak baen hamu. Bagak jo baen hamu tu ketua on. Hudophon roha ketua au. Hah? I do memang. Jadi naeng hutopot hami haha ni parhundul nami. Baen damang ma jo siribur-ribur i. Musik. Ya, maju pelan-pelan. Ya. Boi dia pas. Oke, stop. Iya. Mardomu ma tutu mata ni ihan tu mata ni doton. Horas ma anak ni dainang. Horas ma. Horas ni motong, adong do sipagogo soara di ho. Horas ma. Horas ma di hita. Haha ni uhum, haha ni parhundul nami. Olo amang. Hatam do na naeng dohononku. Didok ho uju i, molo na di au na di ho do i. Na di ho i tong do na di au i. Jadi gabe ma jala horas. Tangkas do tu sipareonmu nang tu sipareonta, ia sinamot boli ni borunta i tung godang do tajalo. Olo. Jadi ndang pola ganjang dohononku dang i, bulung ni tabu, bulung ni simarlasuna. Molo hupasahat na di au i tu ho, gohi ma hata pasupasuna, da i do? Gabe ho. Gabe jala na uli amang. Ndang dope baen tor boi amang bagianki. Tiop baen i do. Ndang, kebetulan nga pas sore on dang i, jadi sori sore beda-beda tipis. Hatahon ma amang. Jadi di hamu boru, di hita na mardongan tubu. Ndang na mardongan tubu hita. Na marhahamaranggi do hita. Marhahamaranggi. Na marhahamaranggi. Molo biasana ala au mangkatai tetap hudokkon hita angka na mardongan tubu. Alai molo tung pe dison hita na mardongan tubu, gabe ma jala horas amang. Jala memang i ma na taparsinta. Jala dison nunga dipasahat hamu tuhor ni borunta i, las rohanami manjalo. Sai anggiat ma tutu tuhor ni borunta on boi gabe diparhaseang hami hita. Ai gabe amang, gabe. Sisada jalo do hita, alai nang pe padopado hita. Gabe amang, gabe. On ma tabona. Jadi di bagasan on tung mansai las rohanta, sian na sogotan tetap do dipatuduhon hamu bahwa hita na martinodohon. Sai anggiat ma tutu tu joloan ni ari on dilehon Amanta Debata angka pasupasuna na sumurung i tu hita. Jala las rohanami mamereng borunta dohot berenta. Di ho bere, Saur Tahan. Nah, goarna Saur Tahan. Jadi di bagasan on bere, bereng hami tulangmu, bereng simatuam, bereng tulangmu, ndang simatuami, tulangmu do i. Pos rohanami mamereng ho. Adong do hea hubege didokkon natuatua sian hita, ninna, amang, ninna, jonok do ho huta Toba, jonok do ahu. Ai boha, piga do disi dengke, ninna. Molo dengke ndang huboto, ningku. Dengke i ndang huboto metna piga. Alai ho do ba sipartau Toba do, ingkon botoonmu do dengke i, ninna. Molo dengke i Tao Toba sada do goarna. Sada do dengke i Tao Toba. Alai godang jenisna. Da, godang jenisna. Sada do hami nuaeng marga Simbolon ro bereng angka hami na mardongan tubu. Dison, jala di bagasan ni on, amang, sada do rohanami na laho mangalean hata pasu gabe tu hamu, asa boi parrohahononmuna tu joloan ni ari. Jala molo adong di bagasan keluargamu, da boru da, bere, so tung gabe olo ho mambadai borungkon. Tumingkos ma hu tulangmu, dokkon, ai songon on tulang boru. Molo adong bada di hamu, on ma aso boi hadengganon, alai pos rohangku di hamu, molo hamu nunga tung leleng ra na mardongan i. Jala nunga marsibotoan hamu di bagasan ni on, las rohanami mangadophon pestamuna. Anggiat ma tutu dilehon Amanta Debata silas ni rohanta tu joloan ni ari on. Hata i hata tambahan, ditambai damang bu. Tambai bah. Pas. Mauliate ma. Jadi i pe tutu di hamuna anggi doli nami. Gabe amang, gabe. Sitangkasna, las roha apala di partingkian on. Ianggo bere nami on, songon na nidohan ni natuatua do, ndang imbulu na sinuanhon, ndang hulinghuling na ilangkophon. Domu tusi, ala hita sisada ulaon do, sisada parhundulan do, tung pe di partingkian on nuaeng pulik parjongjonta. Pos do roha nami, ianggo bere nami on, helamuna on, helanta on, na boi do haduan sian poda, sian tona, lumobi pos roha nami di borunta on. Jadi sidohonon nami disi, di hamuna anggi doli nami, manang na dia pe tu joloan on, sisada ulaon do hita, sisada parhundulan do hita, lumobi di angka las ni roha. Domu tusi, saotik hupasahat tu hamuna, tu ho bere. Toho ma i tutu, molo tu hami, sai dohononmu do tulang. Alai molo tu anggi doli nami, hot do dohononmu simatua. Di ho pe boru, las ma roham di partingkian on, ianggo simatuami, uju i namborum do i sitangkasna. Malo ma ho, bisuk ma ho. Songon i ma tong haduan tu joloan ni ari on. Ro ma silas ni roha di tongatonga ni keluargamuna. Pos roha disi, mulai mamungka sadari on, asi roha ni Debata. Angka na pinarsintamuna i, sahat ma i tutu tu joloan ni ari on. Songon i ma tarhira tangiang ni tulangmuna di apala partingkian sadari on, di na borhat hamu mamungka keluarga na baru, rumah tangga na baru, dipasupasu Tuhan ma hita saluhutna. Asa dohonon nami ma lumobi di ho, bere dohot boru, keluarga na baru. Dangka ni arirang ma na peak di tonga ni onan. Tubu ma di hamu anak dohot boru. Jala badanmuna ma tutu na so jadi sirang. Emma tutu. Asa pir ma pongki bahulbahul pansalongan. Tu dia pe hamu mula ulaon na uli na denggan, hot ma hamu dipasupasu Tuhan. Emma tutu. Asa sahat ma solu sahat tu bontean ni Tigaras. Leleng ma hita saluhutna mangolu, dipasupasu Tuhan hita saluhutna, jala hot horas-horas, didok boti ma hami anggi doli. Jadi hata ni pinggan na pinasahatmuna on, mauliate ma dipasahat hami tu hamuna. Gabe ma amang, anak ni dainangku. Amang pande nami, amang na malo. Naeng marsisiukan jo hami. Baen damang ma jo sahala raja i. Denggan baen da. Horas, horas, horas.